nalai maskerku. Pak wita Jokowi, kulo toi maccarama, nalai to masker. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akura-kura semangat seddi balinna berseleng. Berhubung karena COVID-19 ini semakin mengganas, marilloka lao ri pada maneng kiranya dibantu dengan doa. Iye luo maraja-raja saddanna bali beresellekku, mello doangengngi sarekkuammengngi aja nakennai penyakit corona. Ulangi pale. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi khalaqa kulla syai'in azwaja, wa ja'ala syamsa diya'a wal qamara nura, wa ja'alna al-laila libasa, wa ja'alna an-nahara ma'asya. Wa khalaqatillahu subhanahu wa ta'ala Ananda Maimunah Escape binti Bapak Baharuddin wa Hajja Nadia wa Unsa. Wa khalaqallahu subhanahu wa ta'ala Ananda Muhammad Yusuf SKM bin Ribba wa Sakka wa Fata. Wassalatu wassalam ala khairil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa ihtada, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, kedua anakda mempelai yang sama berbahagia. Iyaro riasengnge annikka, seddi atoro nabbirang Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi atanna, meloe siampai oroane nennia makkunrai, taro laleng mannikka lebbi riolo. Adanna Nabitta, "Tanakahu wa taksuru." Annikkaki nainappaki mabbija-bija, aja lalo muabbija-bija nainappa mannikka. De'na cedde anak-anak jaji ri lebo'na iyawe tanae, termasuk negara Republik Indonesia, termasuk Kabupaten Sidrap, banyak anak lahir, ia tidak akan bisa ke mana ia akan memanggil bapak. Kenapa? Lahir tanpa melalui proses pernikahan. Inilah yang terjadi kepada kedua anakda mempelai. Alhamdulillah, telah dilaksanakan nikahnya yang sesuai dengan syarat dan rukunnya. Pelaksanaan ibadah akhirnya resmi menjadi suami istri. Yang ketiga, karena nikah adalah perintahnya Allah dan Rasulnya. Iyanaro passabareng, narekko to mappabbotting, de siseng nalorengngi Puang Allah Ta'ala enrengnge surona, ipasikore-kore gau harangnge. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, kata Allah di dalam Al-Quran. Aja lalo muappesta pada pestana jahiliyah riolo. Aga pestana, Bu, jahiliyah yang kadang-kadang masih terjadi pada saat sekarang ini? Narekko mappabbottingngi mappabototoi, mappabbottingngi mapparenuttoi, mappabbottingngi mappaccandolen-dolettoi. Nah, alhamdulillah, berkat karena kesiapan dan kesigapan dari Bapak Ibnu Mursalin bersama dengan istri melaksanakan pernikahan keluarganya ini betul-betul nuansa keagamaan. Diawali dengan penyambutannya dengan selawat. Ini yang langka, Pak. Kita Islam, hargailah agama kita, hargailah Nabi kita, semarakkanlah selawat. Aja na tari-tarian tana Toraja. Ada selawat, "Man shalla alayya marra." Iya. Alena Nabitta, nigi-nigi massalawa lokka ri iya wekka ciceng, isalawari ri Puang Allah Ta'ala wekka 10. Makkeda Nabitta, nigi-nigi massalawa lokka ri ale malebbina Nabitta, iya renrengngi limanna ri letengngi siratal mustaqim. Kenapa kita tidak awali hal yang seperti itu? Dan yang kedua, alhamdulillah, dilaksanakan pembacaan ayat suci Al-Quran. Bapak Iptu Mursali mencari karya terbaik Sulawesi Selatan, utamanya karya terbaik Kabupaten Sidrap. Itu tadi anakda membacakan ayat suci Al-Quran. Saya sendiri mengisi acara ini dengan nasihat perkawinan. Alena Ibunda Hajjah Nanna, taung riolo mopa na mendaftar. Iya. Wekka pitu kapang na talipongi wenni kasi taliponna. Pak Ustaz, tegaki, makkeda kamaka-maka kuallekkuangnge. Keda engngerangi baja, makkeda insyaallah tama'ni kota piatu. Begitu ia mengharapkan supaya nuansa keagamaan terjadi. De'gaga wedding pakalebbi agamata sangadinna idi metu sellengnge. Narekko idi na sellengnge pakatuna agamata, apalah harapannya kita untuk membangun negara Republik Indonesia ini dengan nuansa keagamaan. Yang keempat, nasaba iyaro nikkai parentana Puang Allah Ta'ala. Yasengnge parenta, Pak. Yasengnge parenta, Bu. Narekko ipugau'i lolongi appalang, narekko itettangngi madosaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya dampengnga, yeko engka oroane kumanie de sisega nia'na melo mabbaine, ai, elo toba'ko, madosaki tu yakko caki mabbene. Makkutoro makkunraie, narekko engka makkunrai de namelo mallakkai, yako engka pojiwi, Pak, yako gaga poji kalo yagang sabbarako, ha. Tapi uppanna-uppanna na engka na tuppu-tuppu madecenni addenenna, sicocokni agamana, ipoji ampe-ampena, na de najaji kawing hanya karena masalah dui menre, takun fitnah. Naseng ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang itu sudah tertimpa yang namanya fitnah. Jadi, pokoknya anakta he Muhammad Yusuf SKM sibawa anakna Maimunah luar biasa. Ye, ku mappantung onda protokole, lo tosi kaya mabbere syair. Utangnga-tangnga anak duku dua botting sitinro-tinro na teppa mompo ku atikku. Makkeda adanna ro benena teriolo. Kuani lenro ritolo, sikalu assikue'na, siala sinrajai. Ceddi de nalo paja, ceddi camappesau. Hadirin yang kami hormati, jadi iyaro anakta Muhammad Yusuf nasaba napappole parentana Puang Allah Ta'ala, lolongi appalang. Pak, iyatu ko to mabbene, Bu. Iya ko to mabbaine, Pak, lolongi appalang. Jadi pede malewa tu tauwe mabbene, pede mega appalang. Iya, mammu bawa makkunrai. Iya, tania pole, adanna Puang Allah Ta'ala. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba, wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Iko orowanewe, pubaine makkunrai iya mupojie. Narekko purano mabbene, namulo mupa musedding, de totu namagaga mupaggenna dua. Narekko gennai dua, nade mupa mucau paggenna mui tellu. Narekko gennai tellu, nade mupa muposo, de totu namagaga mupaggenna eppa. Iya, ada Puang Allah Ta'ala, Bu. Tapi anakku Muhammad Yusuf, Yusuf, jelli-jelli inti de bene muna. Iya. Magi uloreng mujelli-jelli baine Yusuf. Anni aku na ilaleng atimu. Makko ke anni anu Yusuf. Makkeda, insya Allah, narekko namaseka Puang Allah Ta'ala, nawerengnga umur malampe iya mallaibine, iya meni ticengengnga he mabbene. Tapa makkeda amin sih. Iya. Iko pemeng anakku Maimunah, annia ko ri laleng atimmuna, makkeda, "Puang, sangadi massarangngi Puang Allah Ta'ala nasurona, nasaba sarattoka lakkaikku Muhammad Yusuf." Insya Allah keluarga sakinah. Anakda Muhammad Yusuf, iyatu baine engkae ri abiomuna tanggung jawabmu. Iko maneng nammissengngi apa yang dibutuhkan oleh istri. Engka eppa passaleng engka tama ku bobbo nikkae. 70% perceraian yang karena yang keempat ini. Yang pertama, massarangngi to sallibinengengnge nasaba iyaro lakkaiye lokka sompe. Akhirnya lama ia berada di sana. Makkunrai cautona mancaji janda taggattung. Terpaksa berusaha gugat cerai nasaba engka nappoji-poji. Poleka Malaysia, Bu, uleng dua labe'e. Engka manenni sumpung Ogita yang berasal dari Indonesia. Utamana sumpung Ogita, engka manengngi nasaba iya nolli mabbere perkawinan. Banyak yang saya tanya, "Pak Haji, siattaunni monro ku Malaysia?" Makkeda, "Lebbini 20 taung, Pak Ustaz." Ka engka ke maccue beneta, makkedai marejjingngi paccue, Pak Ustaz, nasaba kewarganegaraan sulit kita urus di tempat ini. Ka pekugani pale, makkedai ko kesi kesempatan, tacica sitaung dua taung to lesu si. Ka iya menu lesu ko loko mappemmana. Mapakki, Pak. Jadi pekugani carana, makkedai de mapakki. Asal puraka mabbalu kelapa sawit, puraka mabbalu akkuangngi, langsung saya transfer uang kepada istri dan anak saya. Ka Pak Haji, iyatu due malomo transfer. Seddi mi menne lettuni ku baineta. Tapi engka tu kasi nabutuhkan bainemu, de siseng nawedding transfer. Iko topa tiwi. Akhirnya terjadi yang namanya perceraian. Siladde ni lakkainna kiringi dui uleng-uleng nakiringeng, tapi napake benena SMS, senang melakukan selingkuh. Kenapa? Kebutuhan yang tidak terpenuhi. Yang kedua, terjadinya perceraian akibat karena engkana oroanewe taliwe keddi'na. Purani mabbaine, alena mopa parikantongi duina. Loi lokka pasae bainena, pattama pa permohonan. Lisu benena pole pasae, magatti na lebbinna duina. Iya lakkai mappakkena Yusuf, parellu yattula balang, wekka pitu siminggu. Wanita bukan pembantu, ia adalah pendamping hidup. Wa a'tadna laha rizqan karima. De nawedding ko na Yusuf makkeda engka magajinna baineku, iya topa parekadikku, tidak boleh. Karena memang diberikan berkah kepada wanita, sarekkuammengngi napalleppi duai barakka'na riasengnge aga senna pappedalle pole ri Puang Allah Ta'ala. Wa may yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal shaliha nu'tiha ajraha marratain. Iyatu makkunraie iwerengngi appalang dua kali lipat daripada pahala laki-laki. Jadi kuloko pabbarakai gajimu, Nak Yusuf, asal purako mattarima, ala manengngi bainemu. Iko tosi anakku Maimunah, yakku mellai dui lakkaimu na aja tosi natalliwa cuccummu. Pa akkatoma-toma makkunrai natabbulu nakkatenni dui paku jembatang. Namu pangelli toleta marejjitto. Loi menre Juppandang lakkainna he mae. Loka tu menre Juppandang, alanga dui 500 sebbu. Makkeda wi, Pak, manengka mega ladde mualla dui 500 sebbu. Makkeda he yellingengngi bensin matu, 20 liter lo lese. Makkeda nappi tu lebbi 100 sebbu he, na 500 sebbu malleng. Makkeda de lo toka selle olinna otoe, manengka bali siloka selle olinna otoe. Makkeda namu iko, lo tola selle ko. Maga ko pappakiro. Iya. Jadi anakku Maimunah, isseng toi nak pasicoco poleanna lakkaimu sibawa ampe kedong. Di Kabupaten Sidrap sudah tidak menjadi hanya merupakan bayangan saja. Di engka Kabupaten Sidrap, Pak. Di ennani pulona taung umuru'na, tama mopi arisan haji umrah. Iya, 20. Gangkanna depa napakenna arisanna, lokkani koro to pakenna arisang. Bu Aji, idi poleni tu tana Mekka, pole toni umrah, na idi tu menre nomorota he, jakka weddingi kasi iya na tawere yolo iya tu pakennata tu, nasaba lona menre iya kasi umrah. Iyaro duie 30 juta ikennae, 25 juta bolanga, alani 5 juta, tattutui Pak paddenrinna Ka'bah. Kalau memang tidak memiliki kemampuan, magana narekko pole ko na de'na mulle pajai. Terjadi di Kabupaten Sidrap, poleni umrah, lesui, de'na nalle makkamaja tal 5 juta. Akhirnya dilapor kepada polisi. Dia nanya, Maimunah, sesuaikanlah pendapatan suami dengan perbuatan kita, insya Allah keluarga sakinah. Yang ketiga, mabiasa kajajiang assarangengnge engkae tama ri bobbo nikkata, narekko talliwai lalo limana lakkaiye. Makkadako Nak Yusuf, ilalenna bobbo nikkamu, siga tali, narekko peddiriwi watakkalena baineku, naluru de'na masennang peneddinna, nenre ri pengagama ri pattongeng, nawajai 10.000 rupiah tatteppai telle seddie. Mega ladde lakkai Nak Yusuf, macaini ku benena nalappana bainena, macaini ku benena natendanna bainena, macaini ku benena naroddanna bainena. Iya lakkai mappakkue angke'na Nak Yusuf 10.000 rupiah. Iya. Iya, ko engka lakkai paleppa-leppa. Yase-yase angke'na iti lai na iya lakkai mappakkitu. Iya, iya, ku manre tai ku Haji Dabbo, wengkalingai beritana, tal 50.000 nawaja, narekko manre. Pak, malewa toma ya manre ku bolana Haji Dabbo, tapi de nengka nale duiku. Jadi wisseng ellina. Tal 50.000, lakkai paleppa-leppa e 10.000. Iko engka gau mucacca ku benemu Nak Yusuf, aja muacairi benemu nak kiolona matuammu. Apalagi ku bola yolona Pak Mursali. Iya, de nawedding acairi matuammu. Pak, iya kiasengnge allebinengeng Nak Yusuf, kadang-kadang masussa ku elei, manyameng ko arewengnge, insya Allah sitoppo iya ku wenni. Tapi narekko ku yolona matuammu muacairi bainemu, yakin dan percaya tidak akan terwujud. Kajajiangngi Pak ku Tanru Tedong. Engka seddi to siallebinengeng. Tomatoanna iya nolli mabbere nasa perkawinan. Tapi kebetulan waktu itu betul-betul saya tidak bisa atur. Akhirnya de uno mabbere nasa perkawinan. 2 tahun setelah purana kawing, natalipon si kapaimeng. Waddennuangi alena Pak Ustaz, eloka kasi iwereng manasik haji. Maka kaiga lo menre Mekka, makkeda ero anakku purai upabbotting Pak Ustaz 2 taung laboe na de kesempatatta, lona penre tana Mekka. Kaupanna, makkeda alena bawa gurutta, kapan ada waktunya? Walani wettu sirenno, makkeda Pak Ustaz e, loka penre tana Mekka, usesse ladde aleku pallakkaiwi anakku ro de mappakkuro. Orone de gaga jama-jamanna Pak Ustaz. Padahal wettunna napoji-poji anakku, napasiselle-selle motoro'e napake, motoro nenreni pale. Iya, gangkanna makkokkoe de tona gaga jama-jamanna, lalo-lalo lima toni. Lokka ri anakku, iyana upodangi anakku e, nae, de ucau panreko. Tapi malasaka narekko sionrokko lakkaimu matteru. Makkokkoe nae, urusui surat tellemu, upenreko tana Mekka, wellinga toko oto. Kenapa? Karena terlalu lancang suami memarahi istrinya di depan mertua, di depan orang tua, dan di depan orang banyak. Yusuf, nappa tengah mancaji lakkai. Nappa na, iya, nappa na. Pak engka syari'na sepula boko Soppeng. Utare to, Pak, malolo bapakku, mau tahu nak kakak nappa mau mancaji lakkai, makkeda WKP itu di Pak Ustaz. Magi wakkeda mapakku. Iya tu makkunraiye na, Yusuf. Pak, kebetulan beneku makkunrai. Iya tu makkunraiye na, narekko manyamengngi nyawana, nabulise ilalenna nabberatto. Tapi narekko pole sussana makkunraiye, insya Allah makeddopi na iya aju seppue. Jadi kalau ingin mendapatkan jiwanya, sentuhlah hatinya. Insya Allah keluarga sakinah. Contoh Nak Yusuf, ya kuloko selle-selle motoromu, motoro gede. Pak maloppo-loppo toko gede-gede to. Pawalani ri benemu. Ya kupurako mattarima, mae. Engka je rencanaku selle motoroe, na depa nagenna kaci pallolongekku he. Depa nagenna wellingeng motoro wattambang. Je mappake akkattaku mahe. Ya kuweddingi, katu biasa wettu takkawing, engka ulaweng upenrekekko. Jakka wedding mupinrengeng yolo, Mak, loka kasi pattamai Pegadaian. Ya, apa pale matu narekko purana mattarima na engkana matu pallolongekku, nappa ko palesungeng, Mak. Aga napa anakta Maimunah, Pak? Jangankan kalung, jangankan perhiasan, jiwa dan ragaku aku serahkan segala-galanya kepadamu. Kenapa yang disentuh adalah hatinya? Tapi yakko loko malangi kekerasan bainemu, Mak. Iko bawang nonro makkokkoe, loka melli motoro, yakko cako malanga iyatu geno-genomu, caloko malakka rantemu, meddeka yassoe. Makkeda Maimunah, ya apa ko meddeka yassoe, mallakkai ka baja. Kenapa keras? Ini memang anakku Maimunah. Baja sangadinna namacece lakkaimu, amma koko, pajadi lo mappapi, Pak Yusuf. Pak, ini tulu toma pusetta. Wenni pi mupapi. Baja sangadinna macece lakkaimu, Nak, nanannaku amma koko, Nak Maimunah. Pak, megali malala dari tamakkunreku seddena rumah sakit. Iya, le kapang kakue. Iya, nappi seddi bacana lakkainna, 17 alena. Nappi makkaroncong lakkainna, maddandu di terpaksa iladu. Pakkatongeng makkunrai la ilaha illallah samatta seddi lo penre palepongnge. Cepopo, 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 cepopo. Ya, timu mani asenengna. Akhirnya terjadilah, ya ku mappangaja lakkainna amma koko. Ya ku mita di poso, cauni manenna, nappa ko menre, Nak Maimunah, tapi aja menreki ni. Pak pede poso tu. Bettuanna nappa tosi ko manenna. Adanna to riolota, ya ku mancaji api wi lakkaiye, ancaji uwai ko iko makkunraie, insya Allah keluarga sakinah. Iyanaro kira-kira wala sebagai papalise, alhamdulillah. Luar biasa, Pak, Kabupaten Sidrap. Iya. Mamuare'i na karena, bukan karena halangan penyakit yang mengganas ini, akhirnya kita dilarang lagi melaksanakan yang namanya pernikahan kalau kita tetap mematuhi protokol kesehatan. Ya, ya, Pak, alhamdulillah, mulai tanggal 8, 9, 10, 11, kumanengnga Kabupaten Sidrap mabbere nasihat perkawinan. Jadi, mangesso nak monro kue. Ya, insya Allah nanti jam 12 besok Kabupaten Soppeng, tanggal 13, 14 di Sulawesi Barat, dan kembali tanggal 15 di Kabupaten Barru. Hampir satu bulan, bulan Januari, penuh dengan kegiatan pernikahan. Jadi, passabareng, laoni mai napada ipangolo atitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Nato maddarari marellau doang, mamuare kasi agaro kajadian ri watakkaleta makkukue yang betul-betul kita tidak menghendaki akan terjadinya. Napatarakkai Puang Allah Ta'ala pole ri lebo'na iyawe tanae. Mohon kepada anakda kedua mempelai, angkat kedua tanganmu, Nak. Kita bersama-sama berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, Puang asera allebbangnge akkamasena ri laleng panua lino, allau ri atanna mateppe'e. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naiya sininna pappojina punna manengngi Puang Allah Ta'ala, Puanna sininna alangnge. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya. Masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pangulunna iya maneng sininna nabi nennia suroe. E Puang, tennapole kasi tawerengngi alebbireng lino ahera, nakarena alebbirenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi walil arus, jama'an mubarak wa marhumah, ya Allah. Jadikanlah pertemuan kami pada pesta pernikahan kedua anak mempelai mendatangkan berkah dan ampunan serta rahmat dari sisi-Mu, ya Allah. Waj'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma. Jadikanlah kami semua, ya Allah, setelah meninggalkan tempat ini, senantiasa berada di bawah curahan rahmat-Mu. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta Ali wa Fatimata Zahra. E Puang, tennapole kasi tapasiamai matti allebinengenna iyawe anakta dua bottingnge. Pada toi pasiama'na allebinengenna pangulutta Ali nennia bainena riasengnge Fatimata Zahra. Wa wassi' rizqahuma. E Puang, tennapole kasi tapasaginaiyangngi dalle'na matti iyawe anakta dua bottingnge. Moloiwi allebinengenna, pada toi pasaginaiyanna dalle'na Nabi Sulaimana sibawa bainena riasengnge Bilqis. Allahumma ij'alil arusain. E Puang, tennapole kasi tapancajingngi anakta dua bottingnge. aja lalo nawedding nallupai papparaka madecenna to dua to pajajianna. Tau engkae simata parakaiko, Nak, yakinkan anakda Maimunah, yakinkan anakda Muhammad Yusuf, tidak mungkin akan kamu duduk seperti ini. Benengnge tania kasi anrasa-rasanna keluarga yang telah berpulang ke rahmatullah dan keluarga yang senantiasa berurus temmakkada pella, temmakkada kecce. Temma mabiasa napong riawa ulunna, napong riase ajena makkareso tutung pare. De'gaga naisseng sangadinna akessingenna atau tubuh linona. Kamu telah menjadi sarjana. Kamu telah bekerja dalam salah satu kantor. Itu adalah jerih payah daripada orang tuamu, Nak. Mohon kepada Allah. Puang, tennapodo kasi e, tapanyameng-nyamengngi, tapajajiakke Puang, pada tona panyameng-nyamengki ri wettu biccukke. Rabbana atina fid dunya hasanah, Puang, tennapodo kasi tawereng laloki decenna lino. Wa fil akhirati hasanah, tawereng toki decenna akhera. Wa qina adzabannar, pabelaiki pappole ri anrasa-rasanna iyawe atuo tolinoe, nennia passessangnge matti ri sesena monritta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Minallahil musta'an wa ilaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi.